Msye, madanm, bonswar e byenveni pour swiv nou progranm Lopinyon, en progranm ki mon krwar zot abitye aprezan, kot nou abord bann diferan size dan laktyalite. E parey labitid, nou pou annan trwa size ki nou pou aborde tanto. E sa trwa size, premye, i konsern Jeux des Îles ki pe retournen ankor dan 60 zour. Dezyenm size, i lo retour la ankor lanbasad Lanmerik, apre ki zot in kit pei 27 an pase. E trwazyenm, i lo SPTC ki apartir le 1er Zilyet pou nepli servi larzan. E alors, ser telespektater, pour abord sa trwa size, nou annan nou trwa envite. Sa se Msye Georges Constance. Bonswar. Bonswar. Nou annan nou Msye Georges Bibi. Bonswar. Bonswar. E nou annan nou Msye Mervyn Elizabeth. Bonswar. Alors, pour konmanse, dan anviron 2 mwan, anviron 60 zour apepre, nou pou annan sa levennman sportif rezyonal pli enportan ki pour nou pti rezyon Losean Endyen, sa se Jeux des Îles, ki retournen tou le 4 an. Msye Constance, i annan diferan lenformasyon ki sorti Madagaskar konsernan Jeux des Îles, pou annan, pa pou annan, i annan tansyon, i annan, konmsi, ou a krwar konmsi lenformasyon pa pe tro byen sirkile. Ou, konman en dimoun, ki ou konpran ou? I annan bann zwe politik, i annan bann zwe ekonomik, e osi i annan bann zwe lenfliyans. Alors, tousala i depan ki sa Leta i bezwen, de ki son priyorite a moman Leta. Selman nou konnen pour dir bann zwer, sports atlet, zot train pour zot bann purpose. OK? Se train, fer konpetisyon, e en se zour, maybe, mon kapab ariv dan soz, lemonn, mwan osi mon kapab, instead of rezyonal. Alors, bann prezidan, bann dimoun ki deside dan lemonn, dan rezyon, I mean, sa ki, mannyer fason deside, devret desid keksoz dan lentere sa bann dimoun. Dakor. Mon ale koumsa. OK, Msye Bibi, ki ou panse, ou pe konpran en pti pe ki pe pase, ou pe swiv? Wi, parski toultan, dan Jeux des Îles, toultan letan pour konmanse, toultan, serten fwa, i annan bann lensertitid. Parey in ganny fer resorti, i annan, parski i annan problenm politik, par egzanp, i annan problenm ekonomik. E problenm ekonomik, i enn ki Petet sa i pour Madagaskar, akoz si Moris ou La Réunion, i napa sa bann lensertitid. Moris ti'n deza demande, in demande avek Madagaskar, me Madagaskar pour rezon politik, parski sa ki nou'n tande, se ki i annan bann manm ki pe organiz sa zwe ki zot osi kontestan dan prosen eleksyon ki pe vini, alor pour zot i enportan ki zot fer sa zwe. Me lekel ki o bout ki perdi, se sportsman. Parski mwan personnelman, si ou demann mwan, a mon opinyon, Jeux des Îles, i bezwen keksoz ki ganny predeterminen. Wi. I devret ganny predeterminen son bann regilasyon, ki mannyer i devret zwe e ki bann disiplin ki sipoze obligatwar ki ladan e ki bann disiplin ki sipoze opsyonnel. E pour le rezon, pour le moman, sa i pa le ka ki mon krwar. Mon krwar in ariv ler, 44 an pase depi ler Jeux des Îles in fer, in konmanse, depi dan lannen 79. Petet i ti annan son rezon akoz sa plato ti ganny mete. Me mon krwar in ler pour nou revwar ki son lobzektif e ki mannyer, a la prosenn, apre 44 an, nou ti a kontan war Jeux des Îles konman en zwe rezyonal arive. Msye Elizabeth, ki ou panse, ou konpran, ou? Well, basically, mon pa pe vreman tro swiv, me selman at the end of the day, i toultan annan pour fer ek lobzektif sa zwe. Akoz i ti konmanse, e mon krwar sa linite antre nou, bann zil, i bezwen kontinyen. Sirtou apre sa moman COVID ki'n pase, nou'n tant pour dekale. So, la i pran en moman kot bann sportsman, ki pour zot retourn lo sa nivo, zot bezwen annan en konpetisyon parey pour zot kapab, en target pour zot kapab retourn lo la. E eski ou konpran petet ki Madagaskar i dan en prosesis eleksyon, kot eleksyon pe al fer Madagaskar, mon krwar, Novanm ou Desanm sa lannen, donk ki fer ki annan en serten lensertitid. Eski ou konpran sa, ou? Ya, parey mon de koleg in dir, byensir, la pou annan sa zwe politik, akoz la pou annan enn ki pou pouse, akoz bann zwe koumsa, i tant pour anmenn sa pei ansanm, sa nasyon ansanm. So, la i annan en lavantaz politik. Bon, zis retourn lo sa ki ou'n dir. Eski petet ler ti konmanse an 1979, ti devret mete ki letan en pei dan en prosesis eleksyon, napa zwe dan son pei? Mwan, mon opinyon, parey, se pour se rezon ki mon dir, ou dir sa i bezwen keksoz ki ganny predeterminen. Annou pran, letan nou get Zwe de Zil. Zwe de Zil, ozordi, Madagascar in tir tou bann zwe, bann disiplin lanmer. Wi. Ek disab. Wi, in ranplas li par taekwondo. Me in ranplas li par lezot disiplin. Taekwondo, kickboxing. E sa bann zwe, pa neseserman tou pei ki pe pratike. E mwan, mon pa krwar pour dir Zwe de Zil i devret en keksoz ki dan lavantaz en pei pour en lot, i devret egal. E dan sa ka, mon krwar, se pour se rezon ki, dan mon lopinyon, mon krwar i devret en keksoz ki ganny predeterminen. Bann disiplin, pour nou zil, tou zil zot annan lanmer, tou zil i annan lans. E bann disiplin ki devret obligatwar, se bann zwe, par egzanp, canoeing, sailing, and so on, devret obligatwar. E bann zwe disab osi devret zwe obligatwar. Apre, nou annan bann zwe tradisyonnel, foutbol, basketbol, volleyball, atletik. E akoz sa ki nou'n war dan Zwe de Zil, lobzektif, nou'n koze avan, ti sete pour fraternite. Wi. Lobzektif, sete en plato pour lesanz kiltirel. Lobzektif, sete en plato pour solidarite. Apre, konpetisyon i vini. Me finalman, firamezir ki sa zwe in devlope, in vin en keksoz ki plito i vin egoistik, kot sak dimoun i servi li pour son prop benefis. E vwala pozisyon ki nou ete ozordi. Msye Constance? Mon dir wi, non, akoz? Wi, akoz sa pei i annan son lobligasyon. Parey Msye Bibi in fer sorti. Non, akoz politik pa kapab rantre dan sa zwe. E se sa ki... Me la ou war kot i rantre, sakenn pe tir son kote. Son kote, son mileage ki pe gannyen. Wi. Me prezan ki mon ti ava vreman apresye, la nou'n ganny leson depi 79, parey Msye Bibi fer sorti. Prezan nou devret revwar li. Revwar li lo o nivo, eski i reste anba en striktir gouvernman, ouswa i devret en soz separe totalman, bann dimoun serye, eksperyanse, nou konnen politik pou penetre, me selman i ava minimiz. I ava minimiz sa problenm. E mon krwar Sesel e tou bann lezot, Moris, La Réunion, devret revwar sa, fer li sorti anba politik, fer li vin en asosyasyon separe. Mon dakor avek sa ki i pe dir. Si nou pe war, par egzanp, foutbol, FIFA, i en keksoz ki annan son prekondisyon pour ganny allocate. I pa zis donn ou. E se pour se rezon ki ozordi, Zwe de Zil, i sa plato kot bann atlet i mezir zot lekor. E i enportan ki zot mezir zot lekor. Petet pa tou ki pou ganny sans al Olimpik, pa tou ki pou ganny sans al CAF, ensi de swit. Me i en plato kot zot ganny sans mezir zot lekor. E i ler pour nou revwar. Parski parey ou konnen, an 47, ti annan zwe triangiler, ti annan Madagascar, Réunion, Maurice. Me leres zil ti ganny kit deryer. Si ozordi Zwe de Zil in vin pran ranplas zwe triangiler, i vedir ti annan en rezon. Me petet apre 44 an, in ler pour nou revwar si son lobzektif i ankor relevan la ek yer. E petet in ler pour nou met en group dimoun ansanm, brainstorm, vwar ki mannyer nou fer sa zwe vin pli relevan dan sa monn ozordi. Akoz nou pe war pour dir de plizanpli i pe ganny servi bann purpose politik. Pour rezon politik e menm i vin pour rezon patriyotik. Akoz i pa egal, i pa neseserman egal pour bokou pei. I annan bann disiplin ki, i annan en pei ki ler li ot, li enpoze. E mon krwar se pour se rezon ki nou krwar ler nou bezwen revwar, petet nou a get li dan son lansanm, kot i annan en legalite, en platform ki egal pour tou zil. Selman, i annan Konfederasyon de Jeux ki organiz sa, li en mouvman en pe apolitik, si mon kapab dir, ler zot met sa bann propozisyon, se zot ki deside. Me non, parski nou trouve, parski se minis, se bann minis ki finalman, i annan sa eleman politik ki antre. Dakor. Mervyn, lefet ki nou'n tir, par egzanp, bann sport lo delo, pour ranplas li par taekwondo ou osi kickboxing, ki ou panse pou dezavantaz pour en pti pei parey Sesel? Yes, parey in fer resorti pli boner, i pou en dezavantaz pour nou. Konman en pei ki antoure ek losean, e nou konnen nou dan sa bann sport koumsa nou en pe for, nou annan bann atlet ki en pe for, e petet pei organizater i war zot feel threatened akoz sa, so i dir plito nou tire pour nou pa fer fas avek sa bann atlet parey. So, lo sa kote osi, i unfair, e parey in ganny dir osi la, krwar pandan tou sa letan nou devret revwar en pe lobzektif. I devret nwar sir blan petet, parey Msye Bibi dir, ki sport i annan, e petet de trwa ki nou zwe avek koumsa an fonksyon pei. Par egzanp, sport lo delo, i obligatwar. Wi, tou zil i annan delo sale. Wi. Tou zil i annan lans. E savedir sa bann sport lo delo ek bann lans, i devret obligatwar. Wi. E Msye Constant? Wi, mon dakor ek sa Msye Bibi fer sorti, mon ti pe al fer sorti sa osi, ki nou pa kapab, akoz nou tou nou annan delo otour nou. Akoz zot in fail, ouswa finans, ouswa pour siport sa bann dimoun pour practice zot soz lo zot delo, finalman pa'n fer sa, in fail, ouswa krwar pour dir en gran dezavantaz, finalman, konmsi, be sa pei ki organiz sa, be ki lotorite i annan pour dir sa pou fer, sa pa pou fer? Mon war i mal la. I devret annan en nwar, ekritir nwar ek blan, ki dir, in fini ekrir, parey Msye Bibi fer sorti, predeterminen pour dir, no matter what, ki arive, sak fwa 4 an, tou sa bann sportif spesifik, i pou zwe. Dakor. Pa pou kapab, akoz nou Sesel, nou bor dan delo, nou pou koup laba. Akoz laba, i osi bor dan taye, i pou koup delo akoz taye. Sa vedir montre nou pour dir, wi, i montre nou pour dir ki sa lorganizasyon i annan en gro problenm, tro bokou loophole ladan. Mon a zis retourn lo lefet ki, par egzanp, pour al Madagaskar, mon konnen, apepre en delegasyon 500 dimoun. E sirtou, mon krwar menm ki zot pe demande ki i annan en fees ki ganny peye par bann partisipan, par bann ofisyel osi. Konmsi, ou a krwar i pran en kou ase enorm. Eski pei konmsi Sesel i kapab zer sa kou, ou santi, dan sa sitiasyon koumsa? Kot nou pe dir, save, fer atansyon, etsetera. Well, mon pa pou konn tou bann detay finansyel par deryer, me selman si i annan en bezwen pour 500 dimoun sorti Sesel pour al laba, then we have to make the sacrifice because sa keksoz i ganny fer tou le 4 an. Me si nou pa war i annan en bezwen pour 500, nou kapab anmenn 300, i pou dan nou lavantaz. At the end of the day, se rezilta ki nou bezwen. Nou pa kapab al avek 500, me selman nou pa retourn ek nanryen. So, la ou pou'n envestir dan keksoz ou pa pe ganny en income avek. So, sa i neseser. Mon anvi azout sa parski definitivman, Zwe de Zil i annan en lenplikasyon ekonomik. Rezon ki Madagaskar, pour mwan personnelman, parski mon konn Madagaskar ase byen, rezon ki Madagaskar i ti beach soccer, par egzanp, se akoz distans. Tou bann lekip ki pou al zwe beach soccer bezwen al Majunga. E Majunga, personn pa pou le al dan bis, i pran ou 12 erdtan, alor ou bezwen fly zot, sa i annan en kou ekonomik. Prezan letan nou pe koz lo atlet, definitivman, sa zwe i zwe tou le 4 an, pa neseserman ou anmas larzan lannen ki zwe pou zwe. Ou prepar ou, kapab met en bidze, se pa 10 milyon premye lannen, 10 milyon, 12 milyon dezyenm lannen, trwazyenm lannen, ziska ler ou konnen pour dir. E nou, nou problenm Sesel, sa ki nou bezwen realize, Sesel i annan en pti popilasyon. E petet i ler avek sa monn syantifik ki nou pe viv ladan pour gete fizyolozikman dan ki disiplin Sesel i for, ki nou kapab focus nou lenerzi, nou finans pour nou kapab anmenn rezilta. Mon krwar mon koleg in fer resorti la pour dir, si nou pa kapab al ek 500, akfer nou bezwen al ek 500? Nou al dan bann disiplin ki nou krwar nou bon ladan e nou pou kapab ganny rezilta e nou focus depi komansman son premye lannen ziska son katriyenm lannen, nou envestir dan sa bann areas pour nou kapab benefisye. Me selman i annan en danze. Mon konpran zot de ki swazir dan sa 500, swazir fer li vin 300. Me ki pou arive ek sa bann dimoun ki pe train, ki pe sorti dan bann lenfliyans, mon vin train pour bann rezon parey. Pour mwan kapab met zefor, pour mwan kapab osi ariv lo o nivo. E, me prezan, akoz problenm lekonomi, problenm finans, prezan mon ganny dezavantaze. E Msye Bibi in fer sorti ki byen, me toulezan nou devret fer provizyon pour finans pour sa bann dimoun. Toulezan nou fer provizyon, nou koup en serten eleman, nou koup en pe dan lezot keksoz pour sa bann, apele bann atlet, war, pour ki bann partisipan, pour zot kapab partisipe osi, akoz 4 an zot pe travay dir, fer sakrifis. Wi. Apre ler pour ale akoz kestyon finans, prezan i pa kapab ale, i pou en gro kestyon. Petet akoz i en gran lafet sa, alor petet pe dir tou dimoun vini. Wi, pardon? Konmsi tou dimoun vini, akoz en gran lafet. I en gran lafet. An menm tan, pa sa kestyon anmenn meday, me kestyon mon bezwen ale, mon ganny leksperyans osi dan sa dokiman, dan sa konpetisyon laba, mon dekouver ki teknik i servi, and so on and so forth. Dakor. War, e la, Sesel pli tar ankor dan 4 an, petet nou gannyen. Me Mervyn, ki ou panse, ou pe ekspekte, konmsi nou fer byen sa Jeux des Îles, ou ekspekte konmsi ki Sesel i anmenn en pe plis meday sa fwa si? Well, ler mon pe ekout magazin sport, enn de bann sport ki pe ganny koz lo la, bann atlet, ou trouve i annan sa determinasyon, ou trouve i annan sa will to win. Dernyen fwa mon ti pe get bann weightlifters, e zot, mon ti war Rick ti pe koze, Msye Confiance, e li in determinen, i dir zot pou vin avek serten keksoz. E si ou annan sa determinasyon, kot ou pe vini, be definitivman, ler ou pou ariv laba, nou, definitivman, mwan, mon krwar nou pou vin avek serten keksoz. Tou dimoun letan nou annan en konpetisyon, sa platform, par egzanp, sa plato Jeux des Îles, i en plato, parey pour nou mezir nou avek nou bann koleg Ilwa. Pa neseserman nou tou. Me selman, mwan ki'n dan sport, nou war pour dir, ler nou pe get nou bann koleg, par egzanp, Madagascar, nou bann, zot sitiasyon ekonomik pour zot, sa bann atlet, i diferan ek mantalite. OK? Nou, nou annan en mantalite, petet nou ganny tro bokou, nou ganny sa ki, nou ganny tro, e nou pa pran sa bann zwe serye. Mon bezwen dir koumsa, parski mon ladan, mon trouve. Nou, petet par ler, ler nou pe al sa bann zwe, nou mazin shopping, nou mazin sa, les mwan perdi boner. Mon dir sa kler akoz mon dan sport, mon konnen mannyer mantalite atlet i ete. Me an menm tan, i pa anpes nou, parey mon pe dir, pour dir nou bezwen ale pour montre, pour dir la en landrwa, en plato kot nou bezwen mezir nou lekor ek nou bann koleg. Avan ler nou al COSAFA, avan ler nou al AFCON, avan ler nou al Olimpik, avan ler nou al tou bann games ki pli lwen kot nou, nou bezwen mezir nou isi ater. Wi, nou pou anmennen, me selman nou pou anmennen meday, ki kouler, mon pa kapab dir ou, nou pou annan serten bon rezilta. Me selman, mon pa pe war nou pou anmenn petet en rezilta tro eleve, sirtou apre COVID, tro eleve, parski mon pou dir kler, nou konmans tro tar. Nou preparasyon, nou konmans tro tar, e sa in deza fer resorti, nou'n deza fer resorti. Nou pa kapab konmans Jeux des Îles lannen Jeux des Îles. Se sa. Non, bann atlet i bezwen konpran. Gouvernman i met en bidze avek soz NSC, i annan en bidze ki met ater, i met deor pour sa bann dimoun. Nou pe koz bidze la. Si gouvernman i invest dan sa bann dimoun, zot bezwen konpran pour dir, listen, mon pe al laba, nou pe al laba, nou pe al laba pour 90 poursan pour nou fer byen, pour nou retourn keksoz Sesel akoz in invest dan nou. E pli tar, gouvernman i kapab invest ankor plis dan zot. Me si ou al laba pour rezon personnel, lentere personnel, parey Msye Bibi avek Brandon fer sorti la, ki nou al laba pour lwazir, nou ganny en sans pour travel, laba lwazir, sa i en problenm e i pa akseptab pour en pei parey nou. Bann negosyasyon i ankor an kour konsernan pour retransmisyon Jeux des Îles. E pour le moman, bon, i annan ankor en ta bann issue pour regle. E eski pou dezapwentan si nou pa pe war ki pe pase Madagascar lo kote televizyon? Byensir, i pou dezapwentan akoz, parey mon koleg in dir, nou konman en pei, nou pe envestir. I pa zis gouvernman akoz i tou dimoun ki pe envestir la. So, i enportan ki nou war kote nou larzan pe ale, ki mannyer i pe ganny servi par performans nou bann atlet. E i pou en fason osi pour nou kapab kit moral pour nou bann atlet, ler zot konnen pour dir, be, nou fanmir se nou, pe war nou. Yes. nou bann koleg pe war nou, so zot pou kapab en pe pli, annan en pli bon moral pour zot kapab fer en pli bon keksoz pour nou. Mon krwar sa i anmenn nou lo depi komansman. Se pour se rezon ki nou dir, pour dir, sa bann kondisyon, sa bann prekondisyon, i devret dan sa regilasyon zwe. Parski sa pei bezwen annan serten fasilite ki met a dispozisyon pour fer sir ki tou bann zil i kapab swiv. I kapab swiv ki pe pase. Byen, ser telespektater, aprezan nou pou bouz lo nou dezyenm size tanto. E sa dezyenm size i konsern retour lanbasad Ameriken isi Sesel, apre ki zot in kit pei 27 an pase. E Msye Constance, ki ou panse konmsi lo retour lanbasad Lanmerik isi Sesel? En gro kestyon, en ta rezervasyon, me ava, si ti a ozordi dan sa monn, dan sa New World Order ki pe konmans met an plas, finalman, nou bezwen Sesel. Pei war se ki Ameriken i bezwen Sesel, because, kantite kestyon. Prezan, alor, ozordi zour i annan en gouvernman ki ti napa one state party, alor ti annan menm ideolozi avek nou, so raprose, kekfwa bilateralman, gouvernman in sey aprose pour fer dan lentere, paspor, and so on and so forth. Me par deryer sa, i annan keksoz pli grav, pli serye e pli enpak ki pe vini. Nou bezwen fer sir. Mwan konman en zenn, mon pa vreman konn sa listwar ki'n pase tou sa letan, parey Msye Constance pe sa. So, mon pou koze as present. Me selman tou keksoz, parey mon kontan dir, bezwen annan en lobzektif par deryer. E tou keksoz i annan son lavantaz ek son dezavantaz. Bokou dimoun pou dir, be, ok, lavantaz ki nou pou pe gannyen, si nou annan en lanbasad isi, pa bezwen al Moris pour nou al fer viza, akoz i annan en kou an plis, si nou pou deplase. Sa i en gran lavantaz, e mwan mon welcome sa. Me selman osi, i annan sa danze, parey Msye Constance ki pe dir, akoz ler nou annan bann lezot pei ki annan sa kantite lenfliyans, i annan bann lezot, zot annan zot bann Western ways ki zot ava anvi enpoze. E konmsi i kapab annan en cultural degradation lo nou kote, si nou les sa bann keksoz arive. So, nou bezwen draw a line, kote nou konmanse, kote nou fini. Msye Bibi? Bon, bokou in ganny dir, mon krwar, tou keksoz, mon krwar mon pou dakor ek mon koleg, ki i bezwen annan en rekonpans, apre i annan en risk. Byensir, si lanbasad Ameriken in retourn Sesel, i pa zis pour en rezon politik. Zis pour donn de viza, i annan rezon politik, i annan rezon ekonomik, i annan rezon administratif. Ok, parski pour nou, pour Sesel, lavantaz se ladministratif, i pli fasil pour process e ler ou annan en lanbasad dan ou pei, i pli fasil pour kapab annan sa relasyon bilateral e korperasyon en pe pli for. Me nou bezwen go back to listwar. Ler bann lenstans dan bann lannen 60, ler ti pe negosye pour anmenn stasyon, tracking station, isi Sesel, Lanmerik ti endispansab at the time. Zot ti annan Cold War ant la Soviet Union ek Lanmerik. Ti endispansab ekonomikman ou? Ti annan en lenpak ekonomik lo Sesel parski nou ti pe generate the greenbacks, ou konnen? Nou ti pe ganny nou apepre, at the time, ou pe koz ou dan lannen 60, ou pe koz ou 4 milyon dolar, 3 milyon dolar par an, it was quite a substantial sum pour Sesel. Me an menm tan, parey nou dir, Lanmerik ti gran frer, nou, nou ti pti frer, alor i manipil ou mannyer i kapab fer, mannyer i ti le. Parski sa letan, rezon ki zot ti donnen pour zot ale, mon pe koz 96, rezon ki zot ti donnen, Lanmerik ti antre isi, son lanbasad an 1982, son premye anbasader, mon ankor mazinen, David Joseph Fisher, li ki ti, wi, ki ti premye anbasader, e son dernyen ti Carl Stokes, African American, 1996. Ok? E 14 an zot in fer isi, e 27 an apre zot deside tournen, why? Kestyon i reste, Sinwa in konmans antre, Larisi, menm kan annan teknolozi, parski zot ankor annan Diego Garcia ki zot ti servi pour lager Gulf War, zot ti servi sa. Me pour zot vin isi, sa i vedir zot war zot nepli endispansab parey avan. La nou pe koz lo rezon zeopolitik, ki mannyer keksoz i marse. Zot nepli endispansab, therefore zot osi, zot bezwen met zot prezans dan Sesel, parski Sesel osi i konmans vin enportan. Pti frer i konmans vin osi ase enportan ki zot krwar, gran frer i krwar li osi bezwen son pti bout pour li antre. OK? E mon krwar sa ki zwe, Lanmerik i nepli sa gro pwason endispansab, parski lezot, me selman i annan son risk osi. Parski i met Sesel dan en pozisyon kot si demen i annan anything. Akoz Lanmerik, mon bezwen dir koumsa, i pa zanmi tou dimoun. Wi, wi. E sirtou bann ki pe apros ek nou. Vwala, e bann ki pros ek nou. Ki lenpak i pou annan lo Sesel, bann ki la, Larisi, Lasinwa, ki lenpak i pou annan lo nou relasyon e nou korperasyon avek larive Lanmerik. Endyen osi ki la. Vwala. So, tousala i annan son sa. Msye Constance, ou panse ki Lanmerik pe vin isi zis pour paspor, ou i annan lezot keksoz par deryer? Korek sa ki ou pe dir, i pe vin isi, pa kestyon zis pour paspor. Me selman i en gateway pour Kanada osi, parski ou kapab go. Wi, wi, i lo tou sid Lanmerik, tou Lanmerik. I en gateway pour, si ou le en paspor pour Kanada, probableman i en fason. Me an menm tan, letan mon pe asize pour pran ou kestyon, i vre, nou fer bokou trade dan dolar, an dolar. E sa osi i annan son lavantaz pour anbasad isi. Me pour ozordi, Lanmerik, i trouv li tro lwen pour anmas lentelizans. Pour li kapab anmas lentelizans, i bezwen sir plas. Wi. E sa, i en rezon ki bezwen pre. Parski i pa pe anmas zis lentelizans, i pe konnen ki ou gouvernman Sesel pe fer osi. Yes, yes. E ki ou bann relasyon ou annan ek sa bann lezot anbasad otour. Pour li, i sitye la, pour li kapab gete de pre, ki mannyer, e ki mannyer pour evolye, e ki mannyer li, akoz yer ou ti napa larzan, gran pei ki ou ti endispansab, ozordi, menm ladministrasyon i deside tournen, i bezwen annan rezon pli lwen ki paspor. Mervyn, letan ou pe ekout petet bann dimoun ki konn en pti pe plis listwar ki mannyer Lanmerik in vini, in sorti, in ale, pe retournen. Ki mannyer ou panse ou? Well, annou met li koumsa. Mainstream media, lenformasyon ki nou'n gannyen, se ki Lanmerik pe tournen, in tournen, in annan bann size parey proteksyon maritim, in annan koripsyon dan tou sa bann areas ki'n ganny mansyonnen, kot pou annan sa bann diskisyon bilateral ant nou bann pei. Sa i bann lenformasyon ki nou gannyen, ki medya i donn nou, mainstream media i donn nou, ki zot in gannyen zot osi. So, me selman nou toultan bezwen mazinen by the facts ki par deryer rido, i annan bann lezot diskisyon ki pe pase ki nou pa pou konnen. Wi. Eski ou ti konnen, par egzanp, ki Sesel in siny en lakor pour sekirite maritim avek Lanmerik, ki permet Ameriken pour entervenir dan nou delo, pour vin aret nenport ki dimoun, zis anba terrorism? Wi, i en pe vas konmsi, sa size, akoz ler ou pou dir terrorism, ki mannyer ou prouv sa konmsi? I bann keksoz ki pa fasil sa. Wi, se koumsa. Wi, ben, sa zwe i al pli profon ki sa. Akoz sa ki ou pe dir la, nou'n al antre, swa nou'n met lipye dan en move bato, mon dir sa term. OK, akoz sa i en zwe sa. Akoz in arive konsernan Arab Spring, ki'n konmans netway bann Arab pour zot kapab, OK? E prezan, mon war pour dir nou pei in al met lipye, swa in al siny en dokiman ki pa ti bezwen. Bann keksoz koumsa devret fer public meeting akoz ozordi zour Sesel i konpran kantite keksoz. Akoz sitiasyon ki pe arive dan lemonn la, i en zwe dirty. Ou bezwen kalkil byen sa zwe ki pe ganny zwe la. Nou, nou pa kapab vin en karoutsou ant de feray. Nou pa pou le vin karoutsou ant de feray. Ki'n arive sa avek lezot pei. E prezan Sesel pe al ganny servi pour sa. Akoz dan sans ki isi dan rezyon, i annan kot Diego Garcia, alor, kot nou pa kontan. Lontan, ti annan trwa pozisyon. Pei Was, pei Les, East, oh, konmsi sa, ou Lamerik, Soviet Union, parey, sa in fer sorti. Drwat, gos. Apre, nou ti annan non-alignement. Wi. Non-aligned movement. Nou pa enterese ni drwat, ni gos. Nou enterese, mon pa enterese. Zanmi nou tou. Zanmi nou tou. Yes. Wi. Me napa la, zot in dismantle sa. Wi. An Yougoslav. Msye Bibi, zisteman, letan nou, Sesel, nou toultan dir nou en pei non alinyen. Sa i vedir nou ni adrwat ni agos. Me letan nou sinyen en tel lakor, yes, maritim, kot nou permet en antre, kapab entervenir, e nou menm kapab permet li annan en servis lentelizans isi Sesel. Eski Sesel, dapre ou pwennvi, nou ankor en pei non alinyen ou nou'n fini? Non, parey mon pe dir, nou koz non alinyen, eski non alinyen i egziste? I ti egziste yer, eski i egziste la? Non. Sa, parski se pwennvi gouvernman, touzour i dir nou non alinyen. Lo pwennvi gouvernman. Nou pe, prezidan gouvernman, mon pa pou koz lo non gouvernman, parski li ki, zot ki la, zot in ganny elekte pour zot fer desizyon. Si i mal, si i byen, sa i en lot keksoz ki nou a diskit pli byen. Me selman, par egzanp, nou pe koz zafer Lanmerik in vin isi, terrorism and so on. Sa i enn pour li annan son prezans. Yes. Sa i, parey mon dir ou, sa i en zwe politik. Kart blan. Pour li, ler in fer sa lagreman, ou pa kapab anpes li. Lontan, ler lanbasad Ameriken ti isi, nou ti kontan war korvet Ameriken antre dan por, bann boug, i annan kantite zenn manrmay ki pa'n zanmen war en korvet Ameriken antre dan por, and so on and so forth. Wi. Prezan, le problenm, lot issue pour rezon ekonomik. Kote ou war annan delwil, kote ou war annan blue economy, Ameriken i la. Yes. Parski si pou annan delwil, demen, i la. Lefet ki ou'n donn li sa lotorizasyon pour run, pour vin kot ou, demen, i osi, si demen nou pe koz lo eksplwatasyon, yes, blue economy, i en konsep, yep, ki gran. Ozordi nou pe koz zerb, delo sale, nou pe koz banbara, nou pe koz isi laba. Me non, non, nou plato, rezistans lekonomi, e nou, i zed grander ki i ete, nou pe donn Ameriken sa sans pour li eksplwate. Egzakteman. OK? E nou'n tann lager Lasonpsyon, baz, nou'n tann diferan lager. Me sirtou Ameriken arive, i pa zis pe vini pour donn, e sa ki ti dir Biden, "We want to establish trade." E trade pou ganny fer, e i annan son rezon ekonomik. Dakor. OK? I pa zis pour rezon administratif, pour fer paspor, me rezon ekonomik, rezon politik, e and so on. Me bin, lefet ki Lanmerik pe pozisyonn li, i par rapor a ki, lekel petet ki pe pa fer li per, me ki pe poz li serten kestyon? Well, si ou swiv international politics and international economics, ou pou war, akoz ki pe arive la. Nou annan sa bann pei ki pe form BRICS. Yes. E zot, zot anvi sorti anba dolar. Ou konpran? So, ler sa i arive, dolar pou perdi son pwisans ki i annan la li. OK? So, la osi kot li, i pe mazinen, i pou dan lavantaz pour li ganny plis alye. Akoz si demen nou, nou ale, nou osi nou join BRICS. Maurice i ale join BRICS, lot i ale join BRICS. I pou annan en ta pei ki pou alinyen, ki pa pou dan son lavantaz. So, Lanmerik, akoz ou krwar sa in vin la, dan sa letan kot sa pe arive. So, tousala, i annan bann keksoz ki nou pa kapab ignore e nou bezwen pe reflesir nou osi. Eski Lasin isi Sesel, se petet en pe rezon akoz pozisyonnman Lanmerik isi? Napa nanryen pour kasyet sa. I vre, Lasin i per, be son zwe politik ki li bezwen zwe Ameriken avek son bann pei was, son bann dimoun ki back li up, ki annan sa G7 and name it, OK? Me selman ki zot pe fer, fer sir pour dir ki Lasin, sa BRICS, i napa lafors dan serten area. La Arab pe konmans war realite, vre limaz Ameriken. Kan mi dir ou bann zafer teroris la, be mon fer konpran pep Seselwa. Laterer i sorti kot sa bann dimoun. Zot ki kree bann sours laterer dan en pei. Apre zot peye, zot finanse, apre i dir ou laterer, i dir ou teroris. Prezan nou osi nou antre ladan, nou fer lalwa teroris. Prezan Msye Bibi in fer en senp pti fot, i servi li, zot met li lo teroris, i fer teroris konmsi en krim pa kapab aksepte dan lemonn, teroris. Prezan finalman nou tou nou tonm ladan. Ameriken in santi pour dir, espesyalman lo Lafrik, in izol sa bann pei, akoz mwan mon'n ganny loportinite pour al vizit kantite bann pei Lafrik, Sinwa i partou. Partou kot ou, you name it. Dan bazar ou vini, ou war zot. Zot partou. E Amerik in realize pour dir sa bann pei ki ti depan lo zot, nepli depan lo zot. Akoz zot annan lot alye ki zot kapab depan lo la. E zot, zot bezwen konmans revwar pour zot repran zot, rod zot plas back. Therefore, se pour se rezon ki ladministrasyon Biden ti dir zot bezwen, i ti dir sa term, zot bezwen retabli, zot ranforsi zot relasyon avek Lafrik. Dakor. I bezwen en balans, mon krwar. Akoz nou bezwen stabilite politik. Nou konman bann sitwayen osi, nou bezwen sa lape. So, i annan keksoz ki, konman en gouvernman, i normal pour serten lenformasyon ki sansib pour zot pa pase. Dakor. Sa i normal dan tou pei, dan tou gouvernman. Me selman, osi, dan sa letan ki nou ete, nou annan bokou bann dimoun ki edike, ki entelizan. E ki konnen, malgre gouvernman pa pe share serten lenformasyon, zot konnen kwa ki pe arive. So, sa ki konnen, i konnen, sa ki pa konnen, i pa konnen. Ok, ser telespektater, aprezan nou pou bouz lo nou trwazyenm e dernyen size, i konsern, ben, SPTC ki finalman, apartir le 1er Zilyet, in deside pour li pa servi larzan. Msye Bibi, mon pa konnen si ou servi bis ankor, me ki ou panse, i en bon keksoz? Bon, nou'n ariv dan en letap kot, finalman, kontan pa kontan, teknolozi pou take over, cashless pou arive. Me fodre pa osi nou oubliye pour dir i annan en kous popilasyon, en kous sosyete ki pa letre dan teknolozi. I byen, petet i fasilit keksoz, i fer li pli vit, me anmenmtan, parey mon dir, i annan son risk. Nou'n war ek labank, par egzanp, ou al dan labank, si napa elektrisite, i down, keksoz pa marse. Therefore, nou pa kapab zis depan antyerman lo cashless, nou bezwen annan en fallback position pour dir si demen bomaten en keksoz pa marse, mon pa kapab ganny mon kart, ki pou arive si demen i annan en breakdown total kot en dimoun pa kapab ganny son kart, pa pou ganny bis? Nou bezwen annan en lot, wi, nou pou ale dan sa zenerasyon, nouvo zenerasyon, petet mwan mon bann dimoun yer, me nouvo zenerasyon nou pou bezwen al dan. Ozordi, pa bliye, labank pe koz ou cashless osi, dir ou kart isi laba. Me selman, nou war sa lake kot Seychelles Savings Bank. Be akoz sa bann dimoun, zot, pour zot, zot pa konpran ki ou pe koze ou zafer kart. Alor nou pou bezwen fer provizyon pour sa bann dimoun ki pa kapab al dan sa monn cashless. E Msye Constance, akoz le 1er Zilyet la, i semenn prosenn, lot semenn. Pour mwan, mon war pour dir SPTC i pe ganny teste pour sa ki pe vini, ki Msye Bibi in eksplike en pti pe, e pour ki letan zot etabli sa New World Order, sa sistenm i an plas, i danzere, i en menas pour nou sosyete. Akoz, be Msye Bibi in eksplike la, be si napa elektrik, eski nou pa pou napa larzan, nou pa pou manze? Nou bann dimoun, ou mon vwazen, lot mon vwazen, mon dir, be vann mwan sa rim bannann. Mon pou donn li en kart, ouswa mon bezwen donn li larzan. Sa bann dimoun ki abitye avek, ki pe arive dan sa monn la aktyelman la, sa sistenm, mon repet ankor, i form parti mondyalizasyon e sa New World Order pe vini. I annan de keksoz. Lanmerik, non, Langleter, en dimoun pe al aste, pe al dan en gran mall pour li al aste kanmison. Ler pour li antre, i pa kapab antre, baro pa ouver. I napa sa kart. Prezan ki bezwen fer, tournen. Letan and so on and so forth, met laba, kourt. Me danze, nou bezwen konpran pour dir sa bann teknolozi la, i pa zis teknolozi, li in deside fer sa li. I annan dimoun par deryer pour li fer sa, bann rezon, gran lobzektif pour ki zot annan kontrol lo tou pep dan lemonn. Wi, be la i zis pey en bis, Msye Constance, non? Pa zis pey en bis la? Be sa tantin, kot pran son kart? Sa tantin abitye vin ek son 12 roupi, ti abitye 4 ouswa 5 roupi, be la i vin ek 12, kot i pou ganny son kart 12 roupi pour li al pey laba? OK? I en bann komansman, i konmans ek SPTC, pe vini ankor. Nou, nou bezwen keep an eye. Mon servi sa term, Seselwa. Msye Lerat, bonzour, mersi pour sa sanson. Seselwa, leve! Seselwa, bouze! Pep Seselwa. OK. Mervyn. Mon lopinyon, i inevitab. I inevitab, teknolozi i pou vini, sa bann keksoz. Me rezon par deryer osi, se ki pour go cashless, i en fason pli fasil pour kontrol. Akoz ler drayver pe deal ek larzan, tiket pa'n ganny tape, se pa ou tande apre drayver in vol larzan, oubyen drayver in ganny atake ek sak larzan, i pou evit tou sa bann problenm. Me parey toultan mon dir, i annan, tou keksoz i annan son lavantaz ek son dezavantaz. Dezavantaz, parey mon de koleg in fini koz lo la, mon pa pou al lo la. So, i bezwen annan sa balans prezan. Nou bezwen annan sa fallback plan an ka demen sistenm pa marse, what do we do? Nou bezwen mazin tou sa la osi. Non, mon krwar pour rezon administratif, i pou arive, parey mon dir, the next generation, kontan pa kontan, teknolozi pou take over, me selman parey nou dir, li in fer resorti, non, i annan son lavantaz, i annan son dezavantaz. Administrasyon, i ede osi pour drayver fasilit li, konmela nou napa kontroler, me dan bis, alor i fasilit li, pas son kart, petet pa ni drayver ki pas son kart, zis en pti masin la, i pas lo la, i antre, bap, bap, i fini. So, this is not an issue. Me selman parey mon pe dir, ler nou pe fer sa, nou bezwen mazinen pour dir teknolozi in ganny fer par zonm, in ganny kree par zonm. E ler i pa pe marse, ki arive, what do we do? Dakor. OK? Wi, be par egzanp, pour pran legzanp, 8 er diswar, mon pa konnen ki landrwa, dernyen bis pe al pase, mon loto in tonm anpann. Ki mon fer, mon reste ater, i devret annan en prosesis pour sa bann dimoun? Zot pa pe regarde sa. Zot pe regard parey mon de koleg in fer sorti, se tekno, ki neseser. Fodre pa mon inyoran pour dir pa bon, dan en sans pe eksplike son lavantaz, OK? Me deryer, behind the scene, ki li? Sa ki mon pe koz lo la. Wi, i danzere, wi. Akoz ki mon fer la, dan sa moman letan la? Ou konpran? OK, i annan dimoun konmela, mazorite dimoun pe servi loto, loto i pe antre en kantite, ensidswit. Now, demen i ariv en lensidan kot en boug, parey ou'n dir, mon annan en fanmir, mon anpann, mon le pran en bis, mon napa, akoz nou abitye mars dan loto. Nou napa kart nou. So what happens to us? Mon bezwen pran en taksi? Me selman sa ki zot dir mwan, se ki pour bann dimoun ki annan telefonn, par egzanp, lannen prosenn, zot pou met an plas en sistenm lo telefonn kot ou download en apps, e ou kapab direkteman met larzan lo la, e ler ou antre dan bis, ou kapab peye lo la. Me selman akoz i annan zis serten bis ki'n kapab annan sa sistenm, e zot pou ofisyelman lans li lannen prosenn. Savedir la ankor nou bouz lo sa levolisyon. Me selman, enn bann rezon fondamantal pour sa pa servi larzan, se sa problenm larzan ki annan, kot drayver, i annan, pran, pa pran, et cetera. Me eski Mervyn sa i kapab redwir sa kote mank larzan kot SPTC? Akoz i ase enportan, en, sa sonm, letan zot koz ek nou, mon napa li antet, me i ase enportan, en. Yes, of course. La prezan, i enportan nou pe koz lo la, sistenm pe vini. La prezan ki nou pou konnen vreman, si pandan tou sa letan SPTC pe perdi, oubyen i pe fer en profi. Sa son lavantaz ki nou pou konnen la. Me prezan, from a perspective, parey mwan, mon en operater omnibus, alright? Si demen mon antre dan public transportation, definitivman mon pou vin ek en sistenm koumsa akoz i pou fasilit, parey nou dir, administrative wise, e i pou en keksoz ki mwan mon pou adopte dan mon biznis. So, i pou en bon keksoz. An menm tan, i annan son dezavantaz, parey. Totalman dakor, parski kontan pa kontan, lemonn antye pe al dan direksyon. OK, nou pe al dan direksyon kot teknolozi, nou lo information highway nou. Nou pe al dan direksyon, e tou fason, menm dan biro, ou pe esey fer fason pour limit lakantite papye, process ki ale ek papye, pour ou kapab fer sir ki keksoz i mars pli vit. Me an menm tan, parey mon pe dir, toultan i annan dan sa, i annan son danze. Fasilit fer transportasyon, sa sistenm definitivman i pou ed SPTC. Parski petet i pou annan li en one-off kou pour li enstale, me apre, on the long run, i pou war benefis ki i pou anmennen an term larzan perdi, an term diminisyon lo administratif, diminisyon lo, me selman, i annan dimoun ki perdi lanplwa. You understand? I annan dimoun, lontan ti annan kontroler. Wi, lanplwa i perdi, i osi, sa bann negativite ki i anmennen parski ou pa bezwen kontroler. Therefore, i afekte lanplwa. Wi. Me selman, i annan danze avek sa, tousala. Me ou war bokou danze, Msye Constance. Pardon? Ou war bokou danze, sa modernite, akoz modernite, mon dakor. Wi, wi. Sa ki'n dir, korek sa, en, mon pa bezwen zanmen kont. Me selman son danze, par egzanp, bann dimoun ki pe travay la, en kantite dimoun pou napa travay dan Sesel akoz teknolozi. Eski Leta dan lemonn, ouswa Leta Sesel, pe fer preparasyon pour sa? Pour ki sa bann dimoun, ler i dir, be, ok, teknolozi, ozordi nou pa kapab annan dimoun la kot labank, ou pa pou kontinyen fer travay akoz teknolozi, nou bezwen, anba lalwa, i ganny drwa fer ou ale redundant. Wi. Prezan, finalman, mon ser, mon frer, mon zabitan Seselwa, i perdi travay, i vin plis problenm lo gouvernman, kestyon travay, e i pou annan en ta dimoun, problenm sosyal pou antre. Ou annan toutafe rezon, akoz ler drayver i fini ek larzan, i anmenn en landrwa, i annan account pour konte. Sa. Me ou nepli bezwen konte prezan, akoz zis ou pran ou resi, ou vin met ladan e fini, masin i fer pour ou tou keksoz. Sa vedir sa kantite dimoun ki ti pou dan accounting, account department, finance, nepli, pa bezwen. Wi, pa bezwen. Ou a bezwen enn ou de, si ou ti annan 10, wit i perdi, ouswa sis i perdi, ou bezwen enn ou de. Se sa mon dir ou, i annan son lenplikasyon ki nou bezwen gete. Wi, nou pou bezwen al dan sa direksyon. Me ki provizyon nou fer pour, konman en safety net, konman en, sa ki pou anmas sa bann dimoun, sa lenpak negatif ki pou annan. Selman nou pa bliye, SPTC in fek fer en bon pe dimoun aret travay sa lannen. Eski se sa lobzektif pour gouvernman? Akoz gouvernman i met en ta larzan dan SPTC. Finalman, se pour ki SPTC i operate a en minimum cost pour gouvernman? Ya, byensir, SPTC i bezwen konmans mazin li parey en biznis la li. I bezwen aret mazin li parey i ti ete avan kot gannyen pa gannyen, mon oke, gouvernman i kouver mwan. So i bezwen vin pli lean. Parey dan mon biznis mwan, mon pa pou anploy 10 dimoun zis pour mon met asiz la, oubyen kanmenm zot pe fer en keksoz, me mon pou find ways pour mon kapab koup lo mon lanplwa. Nou bezwen balans deba la. I realite, mon bezwen dir li koumsa. Me i bezwen arive sa bann keksoz pour SPTC kapab vin en pe pli soutenab dan son fason. Akoz at the end of the day, nou menm nou ki peye, kanmenm nou pa servi bis la, nou menm nou ki pe peye sa, ou konpran? Sa lide, se pour fer li vin self-sustaining, self-sustaining, kot i kapab soutenir son lekor finansyerman, e an menm tan minimiz sibvansyon ki gouvernman i enzekte. Mon krwar sa i enn bann lobzektif prensipal ki zot pe al atraver sa. Me an menm tan, parey mon dir, i annan son lobzektif administratif osi, ki pou fasilit keksoz, pour process li. Me son risk, i toultan egziste, son risk ki pou la, ki ou fer ek sa bann dimoun, ki ou prepar zot, kote zot pou ale, parski parler nou pa kapab rezourd en problenm par kree en lot problenm. Wi. Mon dir, konmsi nou zenerasyon, nou kapab konpar ladiferans, eskiz mwan, ant sosyalizm avek kapitalizm. Akoz sosyalis, i pou fer tou, i pe fer depans avek SPTC pour dimoun i ganny tiket 4 roupi, se pa 5 roupi, non? Be i pou fer mannyer pour ed sa pep, kanmenm i a koup lo zot anler laba, me selman sa pep i ale. Me kapitalis, li, plizoumwen, i pou bezwen, non, mon pa pou kapab fer sa akoz i pou bezwen peye, nou pou bezwen peye par Leta ki pou bezwen subsidize. Sa osi, mon napa problenm avek sa akoz i depan administratif. Bon, me prezan selman, i annan son lavantaz, son lavantaz, se lepep ki gannyen, ouswa lepep ki soufer. Enn lot lede. Permet mwan reponn Msye Constant. Alezi, alezi, wi. Petet sistenm ki pe ganny met an plas, i pou dan lavantaz sa ki pe pey sa servis in the long run. Petet ankor dan 2 an, ler SPTC in vin lean, i kapab fer son profi, gouvernman pa bezwen met sa kantite sibvansyon. Sa pri tiket i kapab desann. Akoz la i pe manage son lekor en pe pli byen. So, dan plas 12 roupi, petet dan 2 an, tiket i kapab go back to 7 rupees. Manifik. Ti a byen, mon krwar. Non, me sa i en lot kestyon pour argimante. Parski baze lo pri, pri i baze lo konsonmasyon petrol osi, parski i annan keksoz within ki ou kontrole, e i annan keksoz without ki ou pa kapab kontrole. Par egzanp, toultan nou koz lo pri petrol. Pri petrol, eski nou kapab kontrole? Wi e non. OK? I bokou non, en. Non, non, i wi tou. Parski pri petrol la i antre, li son kou landing. I ase ba, i dan 6 roupi, 7 roupi. Taks ki met lo la, ki fer li mont sa kantite. Savedir, nou annan kontrol pour dir si nou diminye taks, nou kapab redwir pri petrol. Pri tiket. Pri tiket. OK? Savedir, i annan keksoz ki nou kapab kontrole andan, i annan keksoz ki nou pa kapab kontrole. Me selman, i parey sa, i en konponan kot ou kapab fer pri tiket desann. Anmenmtan, lot konponan, petet sa larzan ki, sa sibvansyon ki gouvernman pa pe donnen, i kapab servi pour kree lezot lanplwa. Wi, sa sibvansyon i kapab met dan lakaz, dan bann sistenm. E eski nou pou'n pare le 1er Zilyet, Msye Constance, i annan sifizaman lenformasyon? Petet ki deza, mon a dir, i annan bokou dimoun ki servi kart, donk pour li, i OK. Eski nou pou pare petet le 1er Zilyet? Mwan, mon krwar non. Me selman lotorite i napa swa, could be. Nou pa konnen bilateral ki pe pase deryer ledo. Me selman posibilite, i pou bezwen konmans keksoz akoz nou'n mansyonn keksoz serye taler la. IMF. I en zouti danzere, anmenmtan i en lavantaz, me i en lavantaz danzere. Mon al ankor si sa, i dir ou, "Tell your government to refuse IMF prescription." Izrael i dir sa. So, mwan osi. Wi, me selman ler nou ti dan sitiasyon ekonomik difisil, nou bezwen aksepte. Wi, non, non, mon aksepte sa. But, OK, son retour. Mervyn, ki ou panse apartir le 1er Zilyet nou pou'n fini? Well, mon pa servi servis bis, fransman. Me mon azour avek bann lenformasyon, mon war kot bann diferan laboutik dan diferan distrik, i available, ou kapab gannyen. So, mon krwar lenformasyon i deor, zis dimoun i bezwen tap into it. E konmans fer li akoz pa konmans le 1er Zilyet, konmans le 1er Out, toultan pou annan ensertitid. So, at one point, lotorite i bezwen pran en desizyon, nou bezwen konmans en keksoz. Wi. Msye Bibi, mon les ou le dernyen mo, nou pou pare, nou oblize. Tou keksoz, letan i nouvo, i bezwen annan serten sans ledikasyon, sansibilizasyon, ki mon krwar zot devret fer. Akoz sa zafer cashless. Bon, si in konmans ek marmay lekol, depi boner, marmay i annan kart. I annan sa, wi, son. Zot annan zot kart ki zot servi. Me savedir sa in evolye prezan. In evolye, savedir, pour mwan, mon krwar ki sa in deza la, egziste. Behind the curtain, zot in travay lo la, e la prezan, zot pe met li an enplimantasyon, e petet zot a vwar son, pour zot kapab evalye kwa ki byen, kwa ki mal, ki mannyer zot kapab improve lo la. Zot a reaziste. Vwala, ser telespektater, nou'n ariv a lafen nou progranm. E avan mon fini, parey mon dir, bann partisipan, sa ki zot in eksprimen, zot pwennvi, pa forseman pwennvi SBC. Avan fini, donk, mon le remersye Msye Georges Constance. Mersi, Msye Constance, pour vini. Mersi. Mersi, Msye Bibi, pour vini. Mersi. E mersi, Msye Mervyn Elisabeth, pour vini. Mersi. Vwala, ser telespektater, kanta mwan, mon donn zot randevou dan ankor 2 semenn. Bonswar e bonn kontinyasyon lo SBC.